Machida namaHoltman no House. Kaizer Chiefs mean business. At this moment, 27 June, Kaizer Chiefs say signing 5 players. Announcements is as soon, but busy, but must be patient. But so far, the 5 signings, it says Jambileyo. No bangazamos fish, it says Jambile. And then corner 3 to 4 more is Zion. But at this moment, so Chitangi 5. At last, Machida, a big 3, a high level, Zoe 3 team, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Ziggy top level, competition, illigate, izobamnandi. So Kaizer Chiefs is a right back, a left back, a winger, attacking midfielder, a striker. Le video ndiyachonga ba isela Machida afitha njani line up. Iposition Machida adlalayo nendlela bangena ngayo Kaizer Chiefs cha. Le ncoko ayikho ngoba kusejonga hayi bathatha indawo zobani bazadlala iposition ngabani. Ayiyo le ncoko namhlanje. Sijonga nje base Machida afitha njani line up. So mangabe ndiyitsala bafika masingene kule line up. Goalkeeper as things stand from last season, i-goalkeeper egqibe season last season, uBrendan Peterson. Lewe ibisenzeka ngegoalkeeper ze-Kaizer Chiefs last season zange ndayibona bafitla. Amachita onke bengazifuna ezi gloves ingathi lilahle bakusejonga akho umuntu uzifuna ezi gloves ze-Kaizer Chiefs. Beziya ngapha nangapha but kuseyiphela isizini enguBrendan Peterson ubambe i-gloves. So ku-line up isenguye number 1 Brendan Peterson. Right back new signing Thabiso Monyane. Kaizer Chiefs i-clever signing lena. Abantu abaninzi bacefana bakusejonga uMonyane urejectiwe Orlando Pirates khangalenze ixesha Orlando Pirates but umjita khangabe happy ne-contract entsha Orlando Pirates khanga accept i-contract entsha Orlando Pirates noMonyane khangabakwazi kusevumelana nge-deal entsha in terms of i-terms ithetha ngantoni iminyaka ye-contract bayiplayer mhlawumbe seyifuna 2 years okanye 3 years but i-club ithi jonga sakunika 1 year okanye kuse-club ne-player sivumelane ngeminyaka ye-contract but kusezingavumelani ngesalary mhlawumbe kusejonga i-Pirates ithi kuMonyane sakubhatala 200,000 uMonyane athi manje sewufuna 250,000 okanye ufuna 300,000 Pirates neMonyane khamba kwazi uvana ngezonto uMonyane akayivuma i-contract offer entsha Orlando Pirates Kaizer Chiefs athatha opportunity yamsigna umjida player ye-high value le Monyane usena 25 years old but kuse experience yakhe PSL inswimp umjida na over 90 matches ke-PSL le out na 25 le out le ina ne-African experience Kaizer Chiefs izodlala CAF Confederation Cup inazo ne-ambitions zobuyela ke-Champions League Monyane unazo i-matches ke-Champions League unazo i-matches ke-CAF Confederation Cup and Kaizer Chiefs lena i-low risk signing le Kaizer Chiefs i-clever ngoba seMonyane uproven ki-South African football uproven ki-Betway Premiership ayo league onoyozelela lena league etough lena Monyane uziprove lapha kule league Kaizer Chiefs ayinawari behavior kaMonyane iyayazi bakusejonga uMonyane ngumuntu onjani off the field iyayazi bakuse-out disciplined iyayazi bakuse-out family orientated umjida sewuclose nethama yakhe nefamily yakhe bayayazi Kaizer Chiefs bakuseMonyane uthanda ukwenza ntoni ngemali yakhe bayazi Monyane zintoni habits anazo umjida xa engadlali off personality ne-character bayi-understand base-out a professional so i-good signing e-Kaizer and sewuMonyane akazunida u-adapter ki-big club Orlando Pirates uyayazi umjida uyazi la big stage ne-spotlight ne-pressure and sewumjida akho nida u-adapter eJohannesburg umjida uhlala phaa kudala ehlala phaa edlala Orlando Pirates ukhulele phaa and then in terms of i-playing quality ebaleki uMonyane lewe ifunayo uCoach Nazareth Nabi ki-fullback i-right back umjida u-highly attacking cela singalibali usupport i-channel bafethu nje nishaye u-like apha ezantsi okanye nishaye u-subscribe uYouTube akafuna abantu ababukela nje funeka bekhona into oyenzayo bhuti i-80% abantu bayayincanywa i-channel bayibukela every week but kuse umuntu acofa usubscribe okanye kuse alike bekhona oyenzayo bhuti ungabukeli nje cofa nje into zabelungu man watch bafethu cela singalibali usupport i-channel u-highly attacking right back umjida lewe efunayo uReflosla ebenayo i-quality umjida but uReflosla advantage yakhe i-best qualities zakhe i-defending ne-composure umjida ne-positioning but uNabi le ndlela afuna udlala ngayo uNabi ufuna i-right back ekwaziyo u-attacker uNabi ufuna i-right back offense ngoba uzithembile ba uyakwazi ucoacha i-central defender zakhe zikwazi ukucoverisha i-right back xa i-overlap uMonyane uzofumana i-freedom for uba maka-attack and then uNabi uyayazi uba kusejonga uzokwazi ukucoacha i-central defender zakhe zikwazi ungena kweza space kulaa mngxunyo zicoverishe uMonyane xa i-attacker even i-central midfield like system kaNabi iyacoacha for uba kusejonga xa ibona uMonyane ebomba up e-attacker central midfield funeka imove phaa yocoverisha i-right back if ayo-central defender yenze loo nto Thabiso Monyane uyakwazi ubreaka ii-lines equality ibalulekileyo modern football thetha ngantoni isikhathi esininzi i-passing lanes zivaliwe ibhola ikuwe i-right back awukwazi upasela i-central defenders ngoba zivaliwe i-passing lanes awukwazi upasela i-central midfielders zivaliwe i-passing lanes awukwazi ushaya i-diagonal to i-left winger
awukwazi ushaya straight up to right winger, i-passing lanes zivaliwe. Awukwazi kusewushaya direct to number 10 okanye striker kuvaliwe. So kufuneka ntoni? Kufuneka kuse ability yoba sithi ukwazi uqhuba ibhola ngespeed, uphume phakathi kwabantu ungene kuvaliwe. Umonyane unalo quality, and lo quality ibalekile ke modern football. Noba yiphi player futhi, noba u-right back, noba i-central defender, noba i-central midfielder, funeka ukwazi ukwenza la way, bafithi ibalekile la way. Or kanti kuthiwa ku-dribblisha basithi ubamba ibhola and then uyiqhube phakathi kwabantu, and then funeka ube ne-ability ye-close control, ukwazi ucontrola ibhola ke-tight space, and kuse ube nayo ne-physical strength. Ii-players xa zifuna ngathi kusefuna ukususa ngamanye, ube nayo la power yoprotecta ibhola, and then amajita angakwazi ukususa, and then sewuyahamba break ilines ngezazipini. Umonyane unala way umjita. So uzaba yi-quality right back Kaizer Chiefs, uzaba nguye i-right back kule lineup ngenzayo new signings. And then left back, another new player from Orlando Pirates, naye umjita naye same story, agreement. Orlando Pirates khange hlangane. Paseka Mako left back, istory siyafana jo. uMako yaziyo personality yakhe ne-behavior yakhe, professionalism yakhe. Uyiqhelile iJohannesburg, uyiqhelile i-big club, i-spotlight, i-pressure, inentaba experience layout na over 200 games kwi-PSL. Waqala ki-Sundowns Development uMako, and then wadlala ku-NFD, Cape Town All Stars engasekhoyo ngoku. Wasuka phakathi ke-Chippa United, wadlala 3 seasons kwi-Chippa United. Wasuka phakathi Orlando Pirates, udlale more than 3 seasons Orlando Pirates. Seasoned experience, i-battle ready, battle tested layout. So udlala in-Champions League games, so udlala Bafana International before wathole long-term injury umjita. Top signing Kaizer Chiefs, top vele bayitholayo kuMako, and then nala playing ability nalo wayifunayo uNabi left back, lo iqhuba ibhola phakathi kwe-lines, and ese umjita uyiphethe lo way, uyakwazi ungena kuvaliwe uMako, and ese uMako uyapressa in le out in high work rate. uMako uyaspana engceni, akadlali jo. Abanye abantu badlala ibhola yena ese uyaphangela engceni. Le out uMako ngiqala uyibona abafithu kusejonga ixesha ngo-65 okanye ngo-75 minutes. Ezinye players engazidiniwe bale uMako usesikuteni jo, uyapress le out left back yami yopressa i-central defenders phana ayipheli manje, yaspana yona pha iPirates. uMako plus noHoto uSaleng bezingadinwa eziya zi-3 bezingadinwa Orlando Pirates, and uMako unala way Kaizer Chiefs ithola i-value ne-player e-grand. And then size central defense Kaizer Chiefs ayisanga player ezintsha. So apha kule lineup central defense ayitshintshwanga, sezi-players ezisayinwe last season. So uyambona ucoach Nazareth Nabi ubuilda le team from the back last season ngala majita awasayinileyo lena. Iniacho Miguel, quality player, top leader umjita, and then bekho cangwakhe uRushwin Dotley, bafana international. Amajita sayinwe last season. And then singene emqeni akabikho changes apha. I-player ebisayinwe ngoJanuary, ithandwa zi-Chiefs fans, and quality umjita. Number 6 Kaizer Chiefs uThabo Cele une-ability ne-skill set yale player uNabi ayifunayo ku-number 6. Usibongiseni Mthetho tough tackling number 6 umjita, ball winner defensive midfield, but lo way ayifithi ki-styles kaNabi. Why? Because styles kaNabi possession based football. uNabi ufuna uba nebhola all the time. Uzayithini defensive midfielder egood kumaka noqutha ibhola? Izomaka ntoni equthe ntoni ibhola xa siluki kuni? So uThabo Cele i-ball playing number 6, i-different type of number 6, and then uNabi ufuna la way number 6 okwazi ukoleka ibhola kwi-central defenders. Unala confidence umjita ne-technical ability. Uzithembile basejonga nangona sekuzobakho abantu abazompressa. umjita uyakwazi uthena, and uyakwazi ufumana ii-passes. Unayo i-composure, ipholile la out, upholile umjita. Khula box, eza bhola uzikholeka naki-right back naki-left back, akwazi ukuthena umjita under pressure, abuilde i-play. Iway ayidingayo uNabi ngoku kusayina enye central midfielder ekwazi udlala njengoCele, ngoba uCele sometimes uzoba injured okanye besuspended. Yena umthetho engathi uzohlala Kaizer Chiefs abe yi-tactical player, adlale ii-matches ezifana ne-Sundowns ne-Pirates, basejonga i-team nayo siza controller i-possession, nayo seyi-team ngenye ispini Kaizer Chiefs azokwazi ufumana ibhola. Umthetho aspane phaka ii-matches nje yawo, okanye umthetho angene ngomanager i-games. Sometimes Kaizer Chiefs yalida 1-0, then apha kule match enzima lena umthetho angene nje for uprotecta i-lead. And then central midfielder unumber 8 phambi koCele uYusuf Mata. Abantu abaninzi abamfuni umjita, but same nafithi andizoqoba fithi basop Yusuf Mata. Abantu bayaziyo ibhola, kuse abantu abakwazi ujonga enye indlela, bayazi Yusuf Mata akayikho useless. Qha nje kuse yi-human nature bafethu, kuse izinto xa zingahambi right soloko bakhona la way nge-English kuthiwa si-scapegoat, iway yoblame utyhola. So uMata iyabangulaa mntu okwaziyo utyholwa. So ngoba abantu abakwazi ubona izinto ezi-grand azenzayo umjita, babona nje ii-mistakes. And ebholeni kuyathanda ulandelwa into ethethwa ngabantu.
abantu abaninzi bayibukela igrand ibhola abafethu, so bamamela le nto ithethwa ngabanye abantu, nabo bathethe laa nto ithethwa ngabanye abantu. And then i-blame ne-hate for i-players ihamba njenge-virus lawe, iyaspreda. So ukhona lo mntu waqalayo kusejonga wacapukela uMathi, wazonda uMathi, and then ke ngoku uyathetha le way, and then ke loo nto ispreda kubanye abantu, nabanye abantu babukela nobukela ibhola balandela laa uMathi, bava abanye besitsho. So ngoku laa nto iphela iba ingxolo kuseyaziwa all over, thethwa ngumntu wonke. So ngumntu nakayibukela imatch kuse ukhangela i-mistakes kaMathi because kuse ufuna ubona le nto ngabantu, ufuna la proof, akaziboni iziwe igrenzi ngoMathi, ufuna ubona la way, so ubona i-mistakes qha umntu. Coach Nabi akaphamenanga nje baseyenza uMathi captain, eyazi bakusejonga umjida kwenza ntoni. And then ke ngoku masize ke wingers ke ngoku. Iwinga yokuqala kuse apha kule line up which is idlala left, iplayer nayo kuse isandofika, ifike ngoJanuary umjida. uClaude Lelepo Congolese international uziprovile base uNtswimbu uyadeserve idlala Kaizer Chiefs, uNtswimbu uyadeserve idlala Kaizer Chiefs, iba top goal scorer Kaizer Chiefs kodwa ufike ngoJanuary umjida. Nguye left, and then right nansi efikayo signing entsha Arsenal level ebhayi so Cape Town Spurs, big talent. And then sendiyabona online bakhona abantu sebebhizi kusejonga question now Arsenal level ebhayi bamenze qatha yini nina siyanimazi Arsenal level ebhayi bafethu nizozithola ngomtshana. Arsenal level ebhayi une deadly close control yebhola, umtshana uyakwazi ukucontrola ibhola at a high speed, and then une change of direction e deadly umjida. Indlela thena ngayo ungathi 1 rand away phansi, indlela thena ngayo iphume phakathi kwabantu ungathi 1 rand away phansi. Ine-ability especial user both feet, uyashuta ngepower ne-accuracy nge-right foot nange-left foot, uyacrossa nge-accuracy nepower nge-left ne-right foot, and iyakwazi u-accelerate fast njengekati. Esi speed sale player so speed so ba kusejonga ibhola nase spacing, and then uyaracisa ne-defender qala wafika oClose Kgolelo oThapela Morena. Le player le isuka yini ibhola enyaweni, controller ibhola and then change ne-directions ithena nge-high speed. Umehluko ulapho xa sithetha nge-speed ka-Arsenal level ebhayo. And then number 10 attacking midfielder lingam lelisuka e-England Ethan Chislett, goal scoring number 10 lena bafethu. If uzibonile highlights, le player lena iyayishaya inet, iyayichukela inet, ihleli nje ibetha inet, score outside the box, score nge-free kicks, sine shots outside the box. So top player to watch, Ethan Chislett. And then number 9 striker clever signing Kaizer Chiefs, iplayer eBetway Premiership proven umjida, kudala idlala eBetway Premiership. Sundowns yamsayina ngo-2021 esuka eNigeria, yamlona all over country. Ngezikhathi umjida ugaina experience South African football, wadlala kama-Tuks, wadlala ki-Chippa, wadlala ki-SuperSport, wadlala kamaZulu last season. Eshaya umnatha kuzo zonke ezo team. Abantu bathi kuse okay umjida kuse awugood enhloko, but kuse zikhona igoals ascorileyo nge-right nange-left foot. So a player to watch out leyo umjida. Kaizer Chiefs shop up ayigqibanga usayina, izosayina more players because intoni lawo ethiwa strength and depth. I-teams modern football, especially i-team ene-ambition ifana Kaizer Chiefs, funeka ube ne-goalkeepers ezi-good ezi-2 or 3. So far Kaizer Chiefs no Brandon Peterson, Bruce Vuma, beno-Fiacre Ntwari kuthiwa ingathi uzohamba. So xa sithatha inyani Kaizer Chiefs iyadinga at least 2 more quality goalkeepers. And then phakule right back Thabiso Monyane ukhona, and then khona uRiff Rossler, and then khona uDylan Solomons. Then Kaizer Chiefs nayo kuthiwa ifuna usayina uMhleli Mabuza, so kuse i-strength and depth izaba khona i-right back. Then central midfield izitatazi nguNyacho Miguel noRoshwe Ndotle. Icover ngubani? uKevin Msimango, u-Aiden McCarthy kuthiwa uyanyuka, uZitha Kwinika kuthiwa usayina i-contract entsha, umjida uyawayilwela position yakhe. Last season uZitha Kwinika udlalile 3 to 5 games, umjida wafighter, and then esethiwa ufighthe enough, wamconvince uNabi basejonga angaba icover phaka central defense. uBradley Cross naye kuseyicover as a left-sided centre back. So Kaizer Chiefs ine-depth ne-cover phaka i-left-sided centre back. uDotley si-starter, and then i-cover yakhe nguBradley Cross plus no-Aiden McCarthy. And then i-right centre backs Kaizer Chiefs inida at least 1 more centre back. I-right-sided centre backs iNyacho Miguel, Kevin Msimango noZitha Kwinika. But Kaizer Chiefs funeka ifumane another right-sided centre back. Ki-left back senjilo okay uMarco nangu uyafika umjida, but Kaizer Chiefs inida i-strength ne-depth ne-cover pha. Ezinye players phana zine-future elaqazisayo. uBongani Sam uthiwa uyavaya, uNabi akamfili. Happy Mashiane ngathi uzovaya naye umjida on loan. So as izinto zemile Kaizer Chiefs ingadinga 2 more left backs. uKabelo Nkwasi uyapromote from i-DDC kuthiwa uNtswimbu mtshana, kuthiwa abizwe kuthiwa ngo-festival xa ebizwa uzoba yicover phana. So uNabi uzom-assessa ngokumjida, uzotraina ne-first team adlale i-friendlies eNetherlands. So into leli kunje makaziprove kuNabi bayisejonga uNtswimbu nayo ability izinto ezifunayo uNabi left back. And then Kaizer Chiefs try kuse izamhlanganisa isayine uNkanyiso Shinga usuka ePortugal. And then as things stand benchilo bayisejonga i-starters right now nguThabo Cele noYusuf Manta. Icover ithini indaba yecover? Sibongiseni Mthethwa, ngosengiphile Ngcobo. Sibongiseni Mthethwa phela number 6. And then for sure uNabi kuse ufuna unyo number 6 unala ability and natural style kaThabo Cele.
Kaizer Chiefs bekuthiwa ifuna uLuke Leroux naye kuse ungela hlobo likaCele, but izabanzima la deal because kuse uLuke Leroux key player kiteam yakhe eseSweden and kuse usene contract ephela ngo-27. Number 8 position central midfield uMati start, and then icover ngubani ngoSengiphile Ngcobo, and then ibene uGeorge Matlo kuthiwa uyahamba, so Kaizer Chiefs idinga icover apha. Edson Castillo naye kuthiwa uyahamba, so ezizinto zemili Kaizer Chiefs idinga 2 or 3 central midfielders bafethu. Samkelo zwana ukhona but sengathi kuthiwa uzohamba loan okanye kusezoba icover afunde be-understudy yabantu abafana noMat. Kaizer Chiefs for sure Bob isebenza nzima ifuna usayina uFaisal Salum from Azam FC eTanzania. La deal Kaizer Chiefs iyayilwela. uFaisal Salum angaba si-starter and then uMat abeyicover yakhe, then singene ke-wings ezibanchilo nathi base i-starters uLilepo noVelebha. Abanye abantu baphikise bathi ajonge uPule Modi. Okay sure, but yam lineup seUVelebha starter, uModi icover, uMfundo Vilakazi icover if akazohamba siwe on loan. Tebogo Patsana kuthiwa uyahamba. uWandile Duba uversatile yena, i-option pha i-wing but kuse umthetho i-inverted winger okanye uthi right forward okanye kuse uthi left forward okanye right striker left striker. These forwards inverted. Umuntu odlala 7 okanye 11 but kuse umthetho uyangena belapha emgqeni. I-style sakhe akadlali emgceni elayinini njengoThuso Phala. Example players njena ziphaka Sundowns or Ikram Reyners. So Duba icover as a wide player at the same time and also as a deep number 9. Okanye u9.5 okanye false 9. Udlala phakathi space between u9 no10 pha umjita. Kaizer Chiefs isazama usana noOzwina Police as a competition necover phakathi right ne left wing. Opinion yam idinga more Ozwina Police naye and then 2 more. Kaizer Chiefs funeka ibe ne-bench bafethu strong, ibe nazo ne-players strong stand-in. Yayibona iPirates neSundowns. And then number 10 position is banchile ba okay jonge start the new signing Ethan Chislet, and then icover Gaston Sereno competition yakhe. NgoSengiphile Ngcobo yakwazi udlala 10 naye kusengaphile bayicover napha, but Kaizer Chiefs I think idinga maybe one more number 10 because what if Chislet angalungi iBetway Premiership okanye bene long term injury okanye be off form. uSirino ayikho reliable kakhulu naye sengabane injury okanye be off form, so Kaizer Chiefs naye sayidinga enye quality number 10. Ndive i-rumors engathi kuseyifuna uLuther Singh, top quality player le. If ngamfumana iWayne Kaizer Chiefs, iWayne izoba ne-strength ne-depth number 10 position, and then i-center forwards as things stand new signing yastarter Etiosa Igodaro, and then ngobani cover ne-competition yakhe as things stand uTashreeq Morris no-Ashley Duplier, Umkile Orangachivadiro. Kaizer Chiefs ndiyava ba isejonga iyahlanganisa i-close ruba mayisayine enye player Kaizer Chiefs noma into enzeka ngoku le wing ngenzeka anytime Kaizer Chiefs igqibe i-deal ne-player esuka ePortugal, i-striker uFlavio Silva. When ndibona highlights top player number 9 lo one uzoba grand Kaizer Chiefs uzoba icover ne-competition for Etiosa Igodaro. Kaizer Chiefs ingathi yasokola ukuthola uFiston Mayele but awunoziyazi ngenzeka ntoni ebholeni, so nazo bafethu i-starting lineups Kaizer Chiefs ne-signing ezintsha plus ne-depth and strength ekhoyo ngoku. And then quick recap line-up bafethu. Number 1 uBrendan Peterson, right back Thabiso Monyane, left back Paseka Mako, central defense Iniacho Miguel Roshwin Dwatley, emqeni nguThabo Cele noYusuf Mat, emasayidini nguLilepo noVelebha. Number 10 Ethan Chislet, center forward Etiaso Igodaro. Ebenchini quality iyazama but kusefuneka improve kakhulu. Isikhathi sisekhona, le transfer window izovala ngoSeptember bafethu, nguJune ngokusikhathi sisekhona. Ndiphela apho vandag bafethu. Ngicela ngalibala support channel, shaye ulike okanye ife qala udibane channel, ungalahli ngophosozi wezigrand, ushaye subscribe phezulu. Mocha bafethu.